Одна из наиболее перспективных отраслей экономики Украины – морехозяйственный комплекс. Модернизация его на уровне международных стандартов требует значительных инвестиций. Условия их получения обсуждаются на первом британо-украинском морском инфраструктурном форуме в Одессе. Форум организовали Министерство инфраструктуры Украины и посольство Великобритании. Среди участников – представители администрации морских портов, Европейского банка реконструкции и развития, украинских и британских частных компаний, занимающихся переработкой грузов. В Великобритании 90% импорта и экспорта проходит через морские порты. Британские компании имеют чрезвычайно большой опыт в этих вопросах. От дизайна портов до финансовых и правовых вопросов, что касается портов, а также вопросов безопасности. Украинское портовое хозяйство обладает мощным потенциалом. У нас 12 портов, где действуют 263 причала общей протяженностью 40 километров. Для их эффективного использования необходимо углубление дна, усовершенствование причальной и наземной инфраструктуры. Разработана стратегия развития портов до 2038 года. Сьогодні британський бізнес спільно з українським бізнесом, українською владою обговорюють реалії інвестування в Україну. Ми обговорюємо процес концесії, які нарешті запущені в Україні, як ви знаєте, власне, вчора на профільному комітеті Верховної Ради наш законопроект про концесії отримав позитивний висновок. Я сподіваюся, що він буде проголосований в першому півріччі, і Україна нарешті отримує прозорий інструмент залучення довгострокових інвестицій. В травні, максимально в червні, фонд держмайна проведе тендер на контейнерну частину порту Чорноморськ, і в цьому тендері вже зголосилася взяти участь найбільша компанія світу стосовно контейнерних перевезень – компанія Hutchison Ports. Для Одеської області розвиття портової інфраструктури має особливе значення. Коли ми кажемо про високий рівень виробництва, про ріст виробництва, є продукція, які потребують збуту. Реалізація цієї продукції без розвинутої інфраструктури просто неможлива. Сердцем цієї інфраструктури є порти. Для привлечения отечественных и зарубежных частных инвестиций государство намерено расширить программу приватизации. Одновременно придется обеспечить юридические гарантии безопасности капиталовложений. Одним из серьезных препятствий инвестированию называли коррумпированную бюрократическую систему. Александр Виноградов, Вячеслав Попелюх, телекомпания «Круг».